potong rumput yang banyak asapnya sobat, tak kuat untuk menahan asap di tempat area pemotongan ini. Ini dia jalan menuju arah ke kota Serang, lingkungan Gelam, Banjaragung, Cipocok Jaya. Ini dia sobat yang kita lagi di potong rumputnya biar terlihat terang ya. Terlihat jelas di sana ada seorang anak kecil lagi berjalan, entah mau menuju kemana. Lihat banyaknya sampah-sampah plastik dan juga sisa bekas palek jok motor. Yang ribet tuh kayak gini tuh, ketika ketemu plastik jadi pisau rumputnya nyangkut seperti kayak gini tuh sobat. Kita harus ini dulu ya, plastiknya nyangkut ini nih, betulin. Servis jok motor. Dan di sini kita jelas terlihat di depan ada kantor PLUT, Pelayanan Usaha Terpadu Provinsi Banten. Itu jembatan Bokek yang diresmikan langsung oleh Bapak Gubernur Banten. Pemotongan yang terganggu dengan asap-asap, sampai temen kita juga ada yang batuk kena asap ini sobat. Tuh. Tapi kita tetap semangat untuk melakukan aktivitas kita seperti biasa. Oke, jangan lupa bantu like, subscribe, dan komennya ya, atau juga share-nya juga untuk biar tidak ketinggalan video terbaru dari saya, dari Amserusi. Bantu subscribe-nya sobat, gratis. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga semuanya sehat selalu. Amin. Pemotongan udah hampir selesai.